Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita berdasarkan kitab Ke Arah Memahami Al-Quran jilid yang keempat, muka surat 159, di bawah tajuk Adab Menuntut Ilmu. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati, Ustaz tahu semua kita berminat menuntut ilmu. Semua kita tanpa kecuali. Namun demikian, hasrat tersebut tidak sempurna. Andai kata tidak ada adab dalam menuntut ilmu. Jadi 50 minit berikut ini khas kita akan membahas topik adab menuntut ilmu. Ustaz impun di sini ada 7. Adab menuntut ilmu. Ada 7. Pertama sekali, supaya kita yakin, kita bawa dalil dulu. Apa kelebihan menuntut ilmu? Ustaz bacakan hadisnya. Ustaz bawa 3 hadis di sini. Lihat kitab Ke Arah Memahami Al-Quran jilid 4, halaman 159. Sebab melihat hadis-hadis tertera membuat kita lebih yakin daripada sekedar mendengar. Itu sebabnya alhamdulillah dengan bantuan tim mereka telah berhasil membuat QR code 10 kitab Ustaz. Al-Asma'ul Husna, tafsir, akidah, Ke Arah Memahami Al-Quran. Dalam bentuk YouTube atau video dan bentuk MP3. Hanya dalam bentuk audio. 10 kitab.
Jadi kita bukan sekedar baca, tapi juga kita boleh dengar video atau MP3 supaya mantap keyakinan kita. Okey, berbalik kepada topik adab menuntut ilmu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ustaz bacakan dulu. Langsung terjemahkan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Rawahu Muslim. Barang siapa melalui suatu jalan untuk menuntut ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya menuju ke syurga. Hadis riwayat Imam Muslim. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Hadis yang kedua. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ta'allama ilman mimma yabtaghi bihi wajha Allah, la yata'allamuhu illa liyusliba bihi 'ardan minad dunya, lam yajid 'arfal jannah yaumal qiyamah." Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibnu Majah. Dengar baik-baik. Bahayanya seseorang yang menuntut ilmu dengan tujuan ini. Apa kata Nabi? Barang siapa yang menuntut suatu ilmu yang semestinya untuk mendapat redha Allah, tetapi dia tidak menuntutnya melainkan untuk mendapat ganjaran dunia saja, bukan karena Allah, niscaya kelak dia pada hari kiamat tidak akan memperolehi bau syurga. Tak layak menghidu keharuman syurga. Apa maknanya? Menghidu saja tak layak, apalagi masuk syurga. Na'udzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan Allah lindungi kita daripada menuntut ilmu dengan tujuan seperti ini. Menuntut ilmu supaya nanti dapat kerja yang baik, dapat gaji lumayan. Itu saja yang dia fikir. Bukan lillah. Yang ketiga, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man talabal ilma liyujari bihi al-ulama aw liyumari bihi as-sufaha wa yasrifu bihi wujuhan nas ilaih, adkhalahu Allahu an-nar." Rawahu Tirmizi. Ini juga bahaya. Rasulullah bersabda, barang siapa yang menuntut ilmu supaya dengan ilmu tersebut dia boleh berbantah-bantahan dengan ulama, atau agar dia boleh bertengkar dengan orang-orang jahil. Kalau itulah tujuan dia menuntut ilmu. Atau satu lagi, dengan ilmu tersebut diharapkan dia disanjung, dipuji oleh masyarakat ramai. Kalau itu motif dia menuntut ilmu, Allah akan memasukkan dia ke dalam neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Hadis riwayat Tirmizi. Cukuplah 3 hadis ini mendorong kita untuk menuntut ilmu, supaya akidah kita, ibadat kita, akhlak kita diterima oleh Allah, mendapat redha Allah, dan selanjutnya lancar meniti siratal mustaqim. Tapi sebaliknya, bila tujuannya menuntut ilmu untuk menentang para ulama, supaya boleh berbantah-bantah, atau supaya dirinya disanjung
Oh, banyak ilmu. Allah tahu. Oleh sebab itu, harapan Ustaz, nasihat Ustaz, sama ada yang mengajar atau yang belajar, ikhlaskan diri. Semata-mata untuk mendapat ganjaran daripada Allah, berkat kesempurnaan akidah, tauhid yang murni tanpa bercampur syirik, ibadat ikut cara Rasulullah tanpa dicemari oleh bid'ah, dan berakhlak mulia. Okey, berikut ini kita sebut beberapa poin penting. Kepentingan menuntut ilmu. Semua kita tahu, ilmu sangat penting. Segala sesuatu tidak akan sempurna tanpa ilmu. Segala urusan dan pekerjaan tidak akan sempurna tanpa ilmu. Apakah dalam urusan dunia, lebih-lebih lagi dalam urusan akhirat. Malahan akidah atau iman seseorang tidak sah kalau hanya dengan bertaklid buta. Sebab iman adalah yakin. Keyakinan tak akan muncul tanpa ilmu. Bukan ikut-ikutan. Ustaz buat contoh. Bila iman itu didasarkan taklid. Awak percaya tak bahawa Allah itu Esa? Allah itu ada? Percaya? Mengapa kamu percaya? Mengapa kamu yakin? Lalu dia jawab, semua orang cakap macam itu. Kamu percaya tak Nabi Muhammad itu Rasul terakhir? Percaya? Mengapa kamu percaya? Semua orang cakap macam itu. Kamu percaya tak Al-Quran itu kalamullah? Percaya? Mengapa kamu percaya? Semua orang cakap macam itu. Kamu percaya tak akan adanya hari akhirat? Bila mati nanti kita akan dibangkit pada hari kiamat. Percaya? Mengapa kamu percaya? Semua orang cakap macam itu. Kepercayaan semacam itu bukan berdasarkan ilmu. Itu hanya berdasarkan taklid. Allah tolak, Allah tak terima iman macam itu. Itu bukan keyakinan. Itu sebabnya perlunya kita belajar. Kepada ustaz-ustaz, setiap dia cakap, sama ada perkara akidah ke, amal ibadat ke, akhlak ke, dia bawa ayat Quran, dia bawa hadis Nabi. Yes. Pembahagian ilmu. Hadirin dan hadirat. Walaupun kita perlu kepada ilmu, tapi pastikan ilmu itu hendaklah ilmu yang bermanfaat, ilmu yang berguna. Kalau ditanya, Pak Ustaz, adakah ilmu yang tidak berguna? Ada. Ilmu sihir, ilmu kebal, ilmu santau, black magic. Semua itu ilmu-ilmu yang tidak berguna. Malah dengan memiliki ilmu-ilmu tersebut boleh menghancurkan semua amal saleh kita. Jadi rupanya ada ilmu yang bermanfaat, ada ilmu yang tidak bermanfaat. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala
Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbana zidna ilma ilman nafi'a, ya Allah berilah kami ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat, ilmu yang berguna. Membuktikan ada ilmu yang tidak berguna, Nabi juga pernah bersabda dalam doanya, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, lindungilah aku dari ilmu yang tidak bermanfaat. Rupanya ada ilmu yang tidak bermanfaat. Ilmin la yanfa'. Itu menunjukkan wujud ilmu yang tidak bermanfaat. Sedangkan makna ilman nafi'a menurut Syekh As-Sa'di yaitu segala ilmu yang dapat menyempurnakan tujuan hidup seseorang. Apa dia tujuan Allah cipta manusia? Untuk beribadat pada Allah. Lihat ayat 56 dari surat Az-Zariyat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku, yakni beribadat pada Allah. Salat, puasa, zakat, haji, umrah. Nazar, sedekah, wakaf, infak. Semua ibadat. Malah ibadat kita pernah bagi kepada 4 dalam ilmu akidah. Ibadat lidah seperti membaca Al-Quran, berdoa, mohon dilindungi, isti'azah, basmalah, istighasah. Ibadat lidah. Ibadatul badan, salat, puasa. Ibadatul qalbi, ibadat hati, ikhlas. Al-khawf, takut. Ar-raja, mengharap rida Allah. Sabar, tawakal, al-mahabbah, cinta. Semuanya itu ibadat. Ilmu-ilmu tentang itu namanya ilmu yang bermanfaat. Sebagaimana kata ulama tafsir. Ilman nafi'ah, ilmu yang bermanfaat, yaitu segala jenis ilmu yang dapat menyelamatkan dirimu dunia dan akhirat. Semua kita tahu, semua kita yakin, bila kita mati dalam kubur, malaikat akan tanya, Man Rabbuka? Siapa Tuhanmu? Macam mana nak jawab bila tak kenal Allah? Di situ perlunya kita belajar Al-Asma'ul Husna. Itu sebabnya kita perlu belajar tafsir. Tafsir kalamullah. Siapa Tuhanmu? Macam mana nak jawab bila tak kenal Allah? Tak tahu apa kata-kata Allah, pesan-pesan Allah dalam Quran. Wa man nabiyuka? Macam mana nak jawab bila tak kenal Nabi? Di situ perlunya kita ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Wa ma dinuka? Apa agamamu? Bila ilmu agama kosong. Pertanyaan mukar wa nakir bukan dijawab dengan ilmu matematik, geografi,
ilmu sejarah. Gunakan akal sedikit sebelum meninggal dunia. Itu sebabnya Allah sebut di dalam surat Al-Mulk, penghuni neraka ketika dia azab semuanya menyesal. Kalaulah dulu kami mau mendengar dan mau gunakan akal, sudah tentu kami tidak akan dilempar dalam api yang bernyala-nyala. Itu kata penghuni neraka. Apa sebab dulunya malas dengar ilmu-ilmu seperti ini? Dulu tak mau gunakan akal. Lau kunna, kalaulah dulu di dunia kami mau mendengar syarahan agama. Au naqil, kalaulah dulu di dunia kami mau gunakan akal. Itu sebabnya selain kita ajar anak-anak kita pelajaran-pelajaran akademik, jangan lupa ajar juga anak-anak ilmu agama. Jangan hanya batasi tuition agar anak-anak boleh menjawab ujian UPSR, SPM, agar berjaya dengan cemerlang. Tapi anak tidak diajar agar boleh menjawab soalan mukar wa nakir di alam kubur. Kurang akal namanya. Sebabnya kata Nabi, orang beriman yang panjang akal ada dua ciri-cirinya. Banyak ingat mati. Yang kedua, senantiasa memperbaiki dan memperbanyak bekal untuk dibawa sesudah mati. Ini namanya ilmu yang bermanfaat. Nah, sekarang kita masuk pada topik utama. Adab-adab menuntut ilmu. Ada 7. Karena kita ada buku, Ustaz dah baca dah, habis subuh tadi. Walaupun buku ini Ustaz yang tulis, tapi untuk mengingatkan balik, agar senang dan confident menyampaikan kepada jemaah. Ustaz baca juga. Pertama sekali, adab menuntut ilmu, ilmu yang berguna, niat mesti ikhlas. Coba tengok tadi. Orang yang menuntut ilmu hanya untuk berbantah-bantah dengan orang lain, supaya disanjung dan dipuji sebagai orang yang banyak ilmu, supaya dapat memperdebatkan para ulama. Bila itulah motifnya, jangankan masuk syurga, mencium keharuman syurga pun tak layak. Malah akan dihumban ke dalam api neraka. Sebab niatnya sudah jadi lain. Ustaz tahu, bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa sekalian, ikhlas menuntut ilmu. Itu sebabnya pertanyaan demi pertanyaan. Itu menunjukkan mereka dengan ikhlas ingin tahu. Apalagi pertanyaan itu kata Nabi, as-su'alu nisful ilmi. Bertanya itu sebahagian daripada ilmu. Syukur alhamdulillah banyak jemaah menyatakan terima kasihnya karena mendapat penjelasan cukup dengan dalil-dalilnya sehingga puas hati. Alhamdulillah. Ustaz pun cukup happy, gembira kalau ada orang yang mudah memahami.
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innamal a'malu binniyat." Sesungguhnya amal itu diterima berdasarkan niat. Niat mesti ikhlas. Yang dimaksudkan niat yang ikhlas karena Allah ialah berniat ketika menuntut ilmu dan mengajarkannya seperti sekarang semata-mata untuk mendekatkan dirinya kepada Allah dan supaya dia dapat memelihara kemurnian syariat Allah. Itu sebabnya Ustaz tak akan segan-segan untuk mengatakan itu syirik, itu syirik, itu syirik, itu khurafat, itu bid'ah. Karena Quran cakap macam itu. Karena hadis cakap macam itu. Syarat amal diterima ada dua. Mesti ikhlas lillah yang pertama. Yang kedua ikut cara Nabi. Itu tujuan kita belajar. Adapun orang yang menuntut ilmu syarak, ilmu agama dengan niat agar mendapat suatu ganjaran dunia supaya dapat habuan yang banyak, maka itu bermakna ia telah mendedahkan dirinya kepada siksaan Allah. Jangankan masuk syurga, mencium bau syurga pun tak layak. Itu sebabnya bukan ingin membanggakan diri. Dah 10 kitab yang Uday tulis, kita sertakan dengan QR code. Baca buku dengan video dan MP3-nya sekali kita sediakan untuk memudahkan orang ramai. Sebab ada di antara para jemaah ni baru berkenalan 3 tahun sempena PKP. Tapi tak dengar lagi ceramah Ustaz 30 tahun yang lalu. Setiap hari berceramah. Semuanya itu ada di dalam QR code dengan kitab masing-masing. Kita berpindah kepada adab yang kedua. Pertama tadi ikhlas. Adab yang kedua, mengamalkan ilmunya. Sebab kata pepatah Arab, al-ilmu bila amalin kasyajara bila samarin. Ilmu tanpa amal bagaikan pokok yang tidak ada buahnya. Malah orang-orang yang ada ilmu tapi tidak dia amalkan, tidak dinyatakan dalam bentuk sikap, mereka lebih cenderung dikatakan degil, bukan jahil. Inat. Dan orang yang degil layak mendapat murka Allah. Sebagaimana murka Allah kepada Yahudi. Mereka tahu Nabi Muhammad itu Rasul yang terakhir. Berdasarkan keterangan dalam kitab Taurat. Apa yang disampaikan oleh Nabi Musa kepada mereka. Mereka tahu, tapi mereka tolak. Itu sebabnya Nabi ketika ditanya, Man humul maghdubu alaihim? Siapakah golongan yang dimurkai Allah? Yang kita minta agar dijauhi dalam surat Al-Fatihah. Kata Nabi Al-Yahud. Maksudnya mereka adalah Yahudi. Maknanya bukan Yahudi saja. Mana-mana manusia walau dia mengaku Muslim, Muslimat. Ada ilmu tapi tidak mau amalkan. Mereka sama dengan Yahudi yang juga bakal dimurkai oleh Allah. Wa man humud dhalun? Siapa juga golongan yang sesat? Siapa pula golongan yang sesat? Ya Rasulullah, Nabi sebut Nasrani. Yaitu mereka yang banyak beramal tapi tidak berasaskan ilmu. Akhirnya sesat.
Yang sesat bukan hanya Nasrani Kristian saja. Umat Islam juga boleh sesat. Andai kata beramal tapi tidak mau tambah ilmu, sesat. Oleh sebab itu berusahalah untuk jadi insan yang mendapat siratal mustaqim. Slogan golongan siratal mustaqim adalah sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Maknanya kami dengar, kami tambah ilmu. Wa ata'na, kami taati, kami amalkan. Yes, itu maksudnya. Adab yang ketiga. Pertama, niat yang ikhlas. Yang kedua, amalkan ilmu yang telah kita miliki. Dan yang ketiga, berakhlak mulia. Apa makna akhlak? Bersikap. Punya budi pekerti. Bila bercakap, sopan. Bila diberi amanah, dijaga dengan baik. Jangan khianat. Bila bercakap, cakap yang benar, jangan dusta. Ihsan pada ibu bapa. Ihsan pada jiran tetangga. Hormat kepada tetamu. Bila berjanji, tepati janji. Jangan mungkir janji. Miliki sifat sebagaimana sifat-sifat wajib ke atas para nabi. Siddiq, bercakap benar, bersikap benar. Amanah, tabligh, menyampaikan. Ini termasuk akhlak. Oleh sebab itu, kalau setakat rajin dengar ceramah, lalu perbaiki akidah dan ibadat serta akhlak sendiri. Tak mau share kepada kaum keluarga, ibu bapa, uncle, auntie, cousin, adik-beradik. Anda termasuk orang yang belum sempurna akhlaknya. Dakwah ini adalah akhlak. Memang bagus jadi orang yang saleh, yaitu baik untuk dirinya, saleh. Mengapa tidak berusaha untuk menjadi muslih? Saleh itu orang yang baik, dirinya muslih. Selain dirinya baik, dia juga turut memperbaiki orang lain. Allahu Akbar. Mulianya Ustaz punya prinsip. Jangan sekedar jadi orang saleh salihah. Tapi pada masa yang sama usahakan agar jadi muslih dan muslihah. Laki-laki ke wanita, selain memperbaiki dirinya juga tolong memperbaiki orang lain. Itu akhlak yang paling mulia. Contoh yang paling utama, yang paling ideal, misali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai kata beliau, "Ballighu anni walau ayah." Sampaikan apa yang kamu tahu daripada aku, walau satu ayat. Allahu Akbar. Bapak-bapak dan ibu-ibu dah berapa ribu ayat. Berapa ratus ayat sudah kita ketahui.
Berapa ratus hadis sudah kita ketahui. Ada yang belajar dengan Ustaz 25 tahun. Ada yang belajar 20 tahun. Ada yang belajar 15 tahun. Dan ada yang baru belajar 10 tahun. Ada yang sudah belajar baru 3 tahun. Baru ada yang baru belajar beberapa bulan. Tak kiralah. Tapi yang jelas Anda sudah ada ilmu. Diamalkan. Itu tadi adab yang kedua. Belum cukup sempurna akhlak Anda kalau Anda tidak sebar-sebarkan. Apalagi berdakwah zaman moden sangat mudah. Cukup forward saja. Kalau kita sudah pasti sesuatu itu benar dan baik, share saja YouTube tersebut kepada orang lain. Itu termasuk orang yang berakhlak mulia. Jangan sampai terbalik orang-orang yang tidak ikut serta dalam majelis ilmu. Kadang-kadang cakapnya lebih sopan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surat Az-Zumar ayat 9. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Apakah sama orang-orang yang berilmu dengan orang-orang yang tidak berilmu? Pertanyaan di situ membawa makna istifham ingkari. Allah bertanya untuk mengingkari, untuk menafikan. Tidak sama antara orang berilmu dengan orang yang tidak berilmu. Sempena ini Ustaz ingin ingatkan. Apa dia Pak Ustaz? Akhir-akhir ini muncul dari mulut sesetengah umat Islam. Allah dia itu buruk sangat perbuatannya. Lebih baik orang kafir sikapnya mulia berbanding orang Islam yang rasyuh, yang begini dan begitu, cakap kasar. Tolong dengar baik-baik nasihat Ustaz. Nasihat ikhlas. Apa dia Pak Ustaz? Statement Anda itu salah sangat. Ustaz tambah sangat. Orang kafir itu Allah namakan hewan, binatang. Banyak macam manapun dosa orang-orang Islam, mereka masih lagi ada harapan masuk syurga. Cuma mereka ada buat dosa. Kita tak nafikan. Rasuah itu dosa. Cakap kasar itu dosa. Tapi orang kafir itu Allah samakan dengan binatang. Lihat ayat 12 surat Muhammad. Sesungguhnya orang-orang kafir itu mereka makan, minum, dan berseronok-seronok. Tak ubahnya seperti makan, minum binatang. Yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Fannaru maswal lahum. Orang-orang kafir itu mereka makan, minum, dan mereka enjoy, berseronok, sama dengan makan, minum, dan berseronoknya binatang.
fannaru maswal lahum fama'wahum jahannam. Tempat kembali mereka adalah jahannam, neraka. Kita pula sanjung-sanjung orang kafir. Ingat ya, Ustaz tak nafikan. Orang Islam juga banyak yang buat jahat. Namun, kejahatan mereka, selagi ianya bukan syirik, mereka tetap layak masuk syurga. Oleh sebab itu, berhentilah gunakan istilah orang kafir lebih baik daripada orang Islam. Allah sebut pada ayat 10 surat Al-Hujurat, innamal mu'minuna ikhwah fa aslihu baina akhawaykum. Orang beriman itu adalah bersaudara antara satu sama lain. Kalau mereka ada buat salah, maka perbaikilah, nasihatilah. Itu saja kerja kita. Tidak salah bekerja sama dengan orang kafir. Tak. Boleh. Tapi orang kafir itu ada kategorinya. Ada yang baik dengan kita, ikhlas, mau bekerja sama, dan ada pula yang suka mencaci agama Islam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hentikan istilah itu. Kita sadari, dari kalangan umat Islam memang ada yang tidak baik akhlak mereka. Tapi mereka tetap mentauhidkan Allah. Siapa yang mentauhidkan Allah, dia tetap layak masuk syurga setelah mati nanti. Jangan batasi penilaian itu hanya di dunia saja. No. Itu komen orang yang lemah iman. Cetek iman. Yang keempat, adab menuntut ilmu yang keempat. Bersungguh-sungguh mencari ilmu. Lebih-lebih lagi ilmu agama. Mesti bersungguh-sungguh. Berkat kesungguhan, insya-Allah kita akan diberi oleh Allah hidayah. Lihat ayat 69 dari surat Al-Ankabut. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Barang siapa yang bersungguh-sungguh pada jalan kami. Jalan kami maknanya jalan Allah. Termasuk menuntut ilmu agama. Pasti orang tersebut akan kami beri hidayah. Ayat itu diawali dengan walladzina jahadu. Jihad maknanya bersungguh-sungguh. Bersusah payah. Dalam bahasa Arab, al-jihadu ma'khuzum minal juhdi bimaknal masyaqqah. Jihad itu diambil dari perkataan juhdun. Al-juhdu pula dengan makna bersungguh-sungguh, berpayah-payah. Kalau saat ini umpamanya ada hal yang tak dapat dielakkan, silakan. Tapi pasang azam untuk dengar YouTube nanti setelah free atau selesai daripada urusan yang mustahak tersebut. Itu namanya sungguh-sungguh. Saat ini pun kalau ada keperluan, silakan tinggalkan karena ada perkara yang lebih penting. Asal pasang niat. Nanti petang saya hendak dengar YouTube. Di situ kelebihan orang yang masuk ke dalam grup.
Ustaz terbaca beberapa hari yang lalu. Pertanyaan macam mana Pak Ustaz kami tidak masuk dalam grup. Tolong bantu kawan tersebut. Jemaah sekalian, tolong bantu kawan tersebut. Laporkan kepada admin. Atau tolong beri Ustaz punya number. Atau yang sedang mendengar ingin masuk dalam grup. Tolong catat number Ustaz. 012 205 6040. 012 205 6040. Ustaz akan bantu insya-Allah masukkan di dalam grup. Sebab kelebihan grup ini selain kita tahu jadual, kita juga akan tahu, akan dapat dengar balik YouTube. Malah soal jawab pun admin akan masukkan. Sehingga kita boleh ulang bila-bila masa. Malah kita boleh berdakwah untuk kita forward, untuk kita share kepada kawan-kawan kita yang lain. Okey. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, menunjukkan perlunya kepada kesungguhan dalam menuntut ilmu. Innamal ilmu bitta'allum. Sesungguhnya ilmu itu hendaklah dengan belajar. Macam mana tak dapat ilmu bila tak ada kesungguhan? Cuma satu lagi. Kesungguhan hanya ditujukan kepada ilmu-ilmu sains dan teknologi, matematik, geografi, bahasa Inggeris, ilmu tentang internet, atau ilmu-ilmu agama. Itu kena lihat lagi. Ustaz tak katakan ilmu yang bersifat keduniaan tak berguna. Berguna. Itu sebabnya kita minta pada Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Agar berjaya di dunia perlu ilmu. Agar berjaya di akhirat perlu ilmu. Dan andai kata ingin berjaya dunia akhirat juga perlu banyak ilmu. Semuanya dengan ilmu. Tapi kita kena ingat, bila kita dah mati nanti, ilmu yang sangat-sangat menentukan sempurna tidaknya ibadat kita, akidah kita, akhlak kita adalah ilmu agama. Bayangkan sajalah, pertanyaan mukar wa nakir nanti bukan tentang matematik. Itu sebabnya betapa perlunya IT, information technology. Penting. Namun demikian, IT juga short form, singkatan daripada iman dan takwa. IT juga. Kita tak nafikan IT yang pertama, information technology. Tapi yang sangat membantu kita, ilmu IT, yaitu iman dan takwa. Tak mungkin punya iman yang sempurna tanpa ilmu. Takwa dengan makna buat suruhan jauhi larangan juga tidak akan sempurna untuk mendapat derajat takwa.
Andai kata tak faham Al-Quran, Allah sebut pada permulaan Quran lagi, zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tiada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Kalau kita jauhi diri dengan Al-Quran, lalu kita pelajari Quran hanya di bidang tajwid saja, membaca dengan betul, tapi tidak faham macam mana Quran mau dijadikan pedoman kalau kita baca Quran kita tak faham. Macam mana anda ambil pengajaran? Nah, kita teruskan dengan adab yang kelima. Pertama, niat. Yang kedua, amalkan. Yang ketiga, miliki akhlak yang mulia. Yang keempat, sungguh-sungguh menuntut ilmu. Yang kelima, memohon taufik daripada Allah. Taufik maknanya dorongan dari Allah, izin dari Allah, agar kita menjadi insan yang siratal mustaqim. Jangan jadi ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kita perlu kepada taufik. Bapa-bapa dan ibu-ibu, Ustaz ingin kita ingat balik kuliah Ustaz beberapa tahun yang lalu. Yang Ustaz perolehi pada tahun 1992. 30 tahun yang lalu. Ketika Ustaz berada di Masjid Nabawi, ikut kelas Maghrib. Dan penceramahnya pula adalah guru yang Ustaz sangat sanjung, Syekh Abu Bakar Al-Jazairi. Sudah mendapat warga negara Arab Saudi, walaupun berasal daripada Aljazair. Pensyarah di Islamic University yang pernah mengajar Ustaz. Apa kata beliau? Nikmat yang paling tinggi mengatasi semua nikmat. Ada 4. Yang pertama kata beliau, nikmatul iman. Nikmat iman. Yang kedua kata beliau, nikmatu ma'rifatillah. Nikmat mengenal Allah. Yang ketiga, nikmatu ma'rifati mahabbatillahi wa makari. Nikmat mengetahui apa yang Allah suka dan apa yang Allah benci. Dan terakhir, nikmatut taufiq. Nikmat restu Allah, izin Allah, dorongan Allah. Kata beliau, kita tidak nafikan harta yang banyak adalah nikmat. Kita tak nafikan badan sihat adalah nikmat. Kita tak nafikan berpangkat tinggi, punya status, jadi pemimpin juga nikmat. Tapi itu bukan segala-galanya. Kalau tidak ada yang 4 ini. Ustaz masih ingat lagi apa yang beliau buat contoh. Antara Bilal dan Abu Lahab. Bilal orang Afrika. Kulitnya hitam. Tidak handsome. Bukan keluarga Nabi. Latar belakangnya budak. Tidak ada status, tidak ada rupa, tidak ada harta. Bukan keturunan Nabi.
Itu Bilal. Abu Lahab, uncle Rasul. Nama sebenarnya Abdul Uzza, dipanggil Abu Lahab karena handsome-nya, gantengnya, kacaknya. Beliau kaya, beliau punya kedudukan, punya istri kaya raya yang bernama Aura, yang dipanggil dengan Ummu Jumail, wanita yang sangat cantik. Lebih daripada itu, uncle-nya Rasul. Siapa yang akan mendapat kemuliaan di sisi Allah? Bilal. Walaupun bukan keturunan Nabi, walaupun bukan orang Arab, walaupun latar belakangnya hamba, walaupun tidak ada harta, tidak ada rupa, cukuplah itu sebagai syarat. Pertama sekali nikmat iman, ada akidah, terutama tauhid. Yang kedua, nikmat yang tertinggi. Kedua, nikmat mengenal Allah, nikmatu ma'rifatillah. Itu sebabnya kita belajar akidah 1, 2, 3. Itu nikmatul iman. Kita belajar al-asma'ul husna supaya kita lebih kenal Allah. Itu sebabnya kita buat kajian 5-6 kitab dalam seminggu, kita bedah supaya kita tahu apa yang Allah suka dan apa yang Allah benci. Itu nikmat ketiga, nikmatu ma'rifati mahabbatillahi wa makari. Betul tak dengan ilmu kita dapat tahu mana yang Allah suka dan mana yang Allah benci. Namun demikian, ketiga-tiga nikmat utama itu, nikmat iman, nikmat mengenal Allah, nikmat majlis ilmu, tidak akan dapat kita capai tanpa nikmat yang keempat. Nikmatut taufik, iaitu nikmat dorongan daripada Allah. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang sekarang sedang mendengar ini, ceramah sekarang ini, bukan dengan usaha sendiri. Dia ada campur tangan Allah. Allah yang gerakkan hati kita untuk hadir. Berapa banyak orang yang tidak digerakkan? Tahu ada majlis, malah tidak ada apa-apa kerja yang mustahak. Tidur saja. Relax saja. Tanpa ada keperluan ke mall, enjoy. Itu maknanya orang tersebut tidak mendapat taufik Allah. Itu sebabnya syarat atau adab yang kelima menuntut ilmu, mohon taufik Allah, yaitu dorongan daripada Allah. Ini sesuai dengan sabda Nabi. Coba dengar baik-baik. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Siapa yang Allah ingin jadikan dia orang baik, niscaya Allah akan dorong dia supaya mendalami selok-belok agama. Itu sebabnya bapak-bapak dan ibu-ibu yang Ustaz hormati, kalau kita sampai tertunggu-tunggu majlis ilmu, karena ingin banyak tahu, ingin banyak dengar ayat Quran ditafsirkan, hadis Nabi disyarahkan, mendengar jawaban dari Ustaz terhadap pertanyaan jemaah, tertunggu-tunggu, itu maknanya Anda, Allah ingin jadi orang yang baik-baik. Tapi bila rasanya hati ini lihat saja, malas saja, itu secara tidak langsung pertanda angan Allah Subhanahu wa taala tidak ingin jadikan Anda orang baik. Kita dapat rasakan itu. Cuma Ustaz ingin umumkan sekarang ya.
seminggu terakhir sebelum berakhirnya bulan ini, Ustaz ingin cuti seminggu atau 2 minggu barangkali. Seminggu lagi kita ke depan ini sampai mungkin 21 atau 22 saja kita belajar. Setelah itu izinkan Ustaz untuk rehat dan menyelesaikan beberapa perkara yang perlu diselesaikan. Dan Ustaz juga ingin beri peluang bapa-bapa dan ibu-ibu untuk rehat, untuk ziarah, untuk balik kampung. Ini yang pastinya nanti Ustaz akan umumkan. Tapi Ustaz ingin cuti. Ustaz kira paling kurang 10 hari Ustaz akan cuti. Kita tidak ada kelas. Namun demikian, berdasarkan QR code yang Ustaz dah kirim, kita boleh ulang kaji dengan mudah. Yang keenam, setelah yang kelima tadi, mohon taufik Allah, yang keenam, kita hendaklah mendahulukan ilmu yang lebih penting. Tadi Ustaz dah sebut, ilmu agama lebih penting daripada ilmu dunia. Tanpa menafikan pentingnya ilmu-ilmu keduniaan. Kita tak nafikan. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, bila mati anak cucu Adam semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, dan anak saleh yang mendoakan. Nabi gunakan istilah ilmu yang bermanfaat. Ini memberi isyarat bukan hanya ilmu agama. Ilmu matematik berguna, English berguna, ilmu tentang internet, Facebook, ilmu tentang WhatsApp, ilmu tentang teknologi. Penting. Tapi bila dibandingkan dengan ilmu agama, mana yang lebih penting? Ilmu agama. Sebab dia lebih menjamin keselamatan kita nanti setelah kita mati. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dari sudut lain pula, ada ilmu-ilmu fardu ain. Ada pula ilmu-ilmu yang bersifat fardu kifayah. Ada ilmu yang bersifat fardu ain. Ada ilmu yang bersifat fardu kifayah. Salat zuhur, asar, maghrib, isya fardu ain. Salat jenazah fardu kifayah. Belajar kedokteran, belajar ilmu ekonomi, itu fardu kifayah. Kita tak berdosa bila ada orang-orang yang pakar dalam perubatan sudah ada. Kita tidak menjadi dosa apabila ada sudah orang-orang yang ekonom, pakar dalam ekonomi. Sebab itu fardu kifayah. Tetapi bila kita mati, setiap diri itu fardu ain akan ditanya, man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka. Diri ini nih masing-masing jawab, bukan orang lain yang jawab. Itu fardu ain. Utamakan fardu ain daripada fardu kifayah. Nah, yang ketujuh terakhir. Ini juga adab yang penting. Hormat kepada guru. Guru sangat wajar dihormati oleh murid-muridnya. Karena dialah yang telah banyak berjasa menyirami rohani mereka dengan ilmu dan iman. Alhamdulillah, nampaknya para jemaah yang Ustaz baca
setelah setiap kuliah online, Ustaz baca, terima kasih Pak Ustaz di atas pencerahannya. Sekarang saya faham. Alhamdulillah hampir semua punya komen macam itu. Maknanya mereka hormat pada guru. Alhamdulillah. Bukan hanya itu, malah mereka tolong doakan. Tolong doakan mudah-mudahan Ustaz sehat, panjang umur. Boleh terus membimbing kami yang masih lagi kurang ilmu. Itu termasuk adab. Oleh itu guru berhak dihormati pada batas-batas yang wajar. Tanpa hulu. Jangan berlebih-lebih. Kalau hormat guru pun jangan melampau-lampau. Sampai cium tangan guru, peluk guru. Apalagi lawan jenis. Na'udzubillahi min dzalik. Kalaupun ingin hormat, berpada-padalah. Terima kasih Pak Ustaz di atas pencerahannya. Lalu diikuti dengan doa, mudah-mudahan Ustaz panjang umur, sihat selalu, sehingga dapat membimbing kami. Imam Asy-Syafi'i tidak malu-malu mengaku seorang Badui sebagai gurunya. Imam Syafi'i tidak malu-malu, tidak segan-segan mengaku Badui yang tidak berpelajaran itu, yang tidak punya ilmu sebagai gurunya. Hanya dalam hal dia tahu membezakan mana anjing jantan dengan anjing betina. Kata Badui itu, kalau kamu ingin tahu anjing itu jantan ke betina, tengok saja cara dia kencing. Kalau kencingnya dengan cara macam itu, jantanlah itu. Biasanya dia akan angkat satu kaki. Kalau betina tak macam itu. Imam Syafi'i tahu itu dari seorang Badui. Dan dia tidak malu-malu. Orang yang pakar dan hafal Quran ini mengatakan orang Badui itu adalah guruku. Allahu Akbar. Macam mana kalau kita pula diajar oleh seseorang yang boleh insya Allah amal kita diterima oleh Allah di akhirat nanti, sehingga kita layak mendapat nikmat kubur dan nikmat syurga. Lagilah tinggi derajat guru tersebut. Dan Abbas, iaitu pakcik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini beza dengan Abu Lahab ya. Pakcik Nabi ada 4 yang masih hidup ketika baginda diangkat menjadi rasul. Yang 2 Muslim, iaitu Hamzah dan Abbas. Dan yang kedua kafir, Abu Lahab dan Abu Talib. Abbas ini sopannya kepada gurunya, dia sanggup menunggu berjam-jam di luar rumah gurunya ketika menziarahinya, karena beliau difahamkan gurunya sedang rehat. Gurunya sedang rehat, tak mau ganggu. Itu sebabnya minta maaf sajalah kadang-kadang ada jemaah yang ingin datang ke rumah Ustaz. Ustaz ketika itu rehat, tak dapat memenuhi hari tersebut. Seperti semalam, Pak Ustaz kata orang dari Singapura, boleh tak saya datang ziarah Ustaz pada hari Jumaat antara jam 3 hingga jam 4. Ustaz jawab, maaflah, pada hari Jumaat Ustaz ada 2 sesi, kelas duha dan kelas after asar. Masa yang Anda minta jumpa itu
masa itulah masa Ustaz rehat. Nah, kalau tidak datang juga, datanglah hari Sabtu jam sekian. Oh ya, ya, ya Ustaz. Macam itu. Ustaz terpaksa cakap sebab Ustaz juga perlu rehat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dan termasuk juga adab murid kepada guru ialah kalau mereka mengukakan pertanyaan, hendaklah pertanyaan yang bersifat ingin tahu, bukan menambah pengetahuan. Maaf, hanya ingin tahu baru tanya atau ingin menambah pengetahuan, bukan pertanyaan yang bersifat mencabar atau menguji atau bertujuan melaga-lagakan antara murid dengan guru atau guru dengan guru. Itu maknanya kurang adab. Ustaz kira ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Kalau Ustaz boleh singkatkan adab menuntut ilmu tadi, ada 7. Pertama, niat mesti ikhlas. Yang kedua, kita hendaklah mengamalkan apa yang kita sudah tahu. Yang ketiga, kita hendaklah berakhlak mulia berkat ilmu yang kita miliki. Dan yang keempat, kita hendaklah nampakkan kesungguhan dan istiqamah. Yang kelima, kita hendaklah memohon taufik daripada Allah atau dorongan atau restu. Yang kelima, kita hendaklah mendahulukan ilmu mana yang lebih penting. Dan yang ketujuh, kita hendaklah hormat kepada guru. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati. Ingatnya, kita agak lewat. Namun demikian, kita ada 2 pertanyaan. Tentang pertanyaan semalam yang Ustaz minta tangguh tentang waktu salat tanduk syaitan itu, minta maaf. Ustaz betul-betul lupa, tidak sempat merujuk. Ustaz tangguh esok lagi. Tapi ingat ya, kalau tidak salah tadi kita mula terlambat 15 minit. Jadi Ustaz ingin manfaatkan masa itu sebagai masa tambahan dalam menjawab soalan ini. Apa dia, Pak Ustaz? Pertanyaannya berbunyi, semasa saya kecil, Pak Ustaz, sering mendengar bahawa perkara-perkara yang mengubah rupa asal kita, seperti susuk, pembedahan plastik adalah haram. Tapi sekarang terang-terang dalam media sosial, orang-orang Islam mengubah hidung jadi mancung, mengubah dagu, pipi, dan sebagainya. Sebenarnya adakah sunnah? Adakah sunnah atau hadis yang menyebut tentang larangan itu? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam Al-Quran dan hadis sangat banyak sebenarnya yang menyebut tentang larangan itu. Sama ada directly atau indirectly. Sama ada secara langsung, mantuk, tersurat, atau mafhum, secara tersirat larangan itu. Ingat ya, memahami Quran dan hadis ada 2 cara. Pertama mantuk, yang tersurat. Kalau larangan, itulah larangan. Atau tersirat. Tersirat maknanya secara mafhum. Pertama Ustaz ingin sebut, Allah berfirman dalam surat At-Tin
Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami jadikan manusia dalam bentuk yang paling cantik, paling elok, paling sempurna. Mengapa kita robah lagi kalau sudah sempurna? Cuma supaya adil. Adil maknanya pada tempatnya. Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Itu maknanya supaya adil. Supaya meletakkan sesuatu, jawaban itu pada tempatnya. Ustaz ingin sebut pandangan para ulama, pandangan para fuqaha, ahli fiqh. Membuat perubahan pada diri ini ada yang haram dan ada yang boleh. Macam mana pula Ustaz? Itu namanya adil. Suruhan Allah sebagai contoh. Betul tak? Ada yang wajib, ada yang sunnah. Jangan katakan semuanya wajib. Larangan Allah. Betul tak? Ada yang haram, ada yang makruh. Itu maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Syirik memang dilarang oleh Allah. Tapi syirik itu sendiri terbagi dua. Ada syirik besar, ada syirik kecil. Kufur juga terbagi dua. Ada kufur besar, ada kufur kecil. Ada kufur yang boleh mengakibatkan murtad keluar Islam. Itu kufur besar. Tak percaya Allah, tak percaya adanya hari kiamat, tak percaya Nabi Muhammad itu Rasul terakhir, tak percaya Quran itu kalamullah, itu syirik besar, kufur besar, kafir. Ada kufur kecil, antara lain kufur nikmat, tak gunakan nikmat pada jalan yang Allah suka. Dapat gaji, dapat nikmat, lalu berjudi, berzina, itu namanya kufur nikmat. Nikmat digunakan tidak pada jalan Allah. Orang tersebut tidak kafir. Itu sebabnya dia dipanggil sebagai kufur kecil. Okey, berbalik kepada jawaban yang adil terhadap merubah paras manusia. Ada yang haram. Apa contohnya Pak Ustaz? Contohnya, menukar jantina. Lahir dalam keadaan lelaki. Dirubah jantinanya menjadi perempuan. Semua kita tahu, ada manusia di Malaysia ini, setelah ditegur berkali-kali oleh jabatan agama, akhirnya berhijrah ke negara lain. Semua kita tahu. Haram hukumnya. Ini kalau orang berkenaan mendengar ini, nasihat Ustaz, tobatlah segera sebelum mati. Malah sampai mengugut, saya akan keluar Islam apabila saya terus ditegur dan dituduh. Na'udzubillah. Itulah akibat daripada cetek ilmu agama. Ini nyata-nyata haram. Sama ada perempuan tak jadi laki-laki atau laki-laki tak jadi perempuan. Itu sebabnya dalam hadis Dayus yang lalu, Ustaz ada sebut satu hadis. Allah tidak pandang pada hari kiamat 3 golongan. Orang yang durhaka pada mak bapak, yang kedua wanita yang ingin menjadi laki-laki, dan yang ketiga dayus.
Contoh yang kedua juga haram adalah pembedahan kosmetik untuk semata-mata kecantikan. Termasuk juga perubahan yang haram, yaitu menyambung rambut, termasuk juga membuat perubahan, membuat tato. Kata orang Indonesia, tato. Termasuk juga perubahan yang haram, yaitu mencukur bulu kening. Para ulama kata itu haram. Malah ia tertera di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagi ibu-ibu yang pernah buat perkara itu, hentikan. Jangan ulang lagi. Tobat kepada Allah dengan tobat nasuha. Tak ada masalah. Adapun mengubah yang dibolehkan. Di sini Ustaz buat beberapa contoh. Pembedahan terhadap orang yang sumbing. Lahir dalam keadaan sumbing. Cacat bibirnya. Lalu pergi pada dokter. Lalu dibedah sehingga hilang sumbingnya. Boleh. Yang kedua, membuang misai dan janggut bagi wanita. Sebab wanita memang tidak layak punya misai, tidak layak punya janggut. Boleh hukumnya. Sebab itu membuat pandangan orang terhadapnya tidak baik. Wanita memang semestinya tidak ada janggut dan tidak ada misai. Membuang itu tidak salah. Juga dibolehkan memperbaiki gigi yang rosak. Memperbaiki gigi yang rosak. Kalau ada gigi yang ke depan, lalu kita datang kepada dokter gigi supaya diperbaiki, nampaknya seperti biasa, seperti orang lain, boleh. Begitu juga menggunakan gigi palsu dengan berbagai-bagai cara. Kadang-kadang ditanam, kadang-kadang dimasukkan, apalagi dengan tujuan supaya bacaan Al-Qurannya sempurna, makhrajnya. Dan terakhir, pembedahan plastik untuk perubatan atau untuk menyambung nyawa. Kan ada orang-orang yang kadang-kadang rosak kidney-nya, rosak jantungnya, rosak paru-parunya. Lalu dibuang, diambil paru-paru, kidney orang lain, dimasukkan. Semuanya ini adalah boleh karena ingin menyelamatkan nyawa seseorang. Itu dia beberapa jawaban Ustaz. Pembedahan, merubah, bukan semuanya hukumnya haram, tapi ada juga pembedahan merubah, tapi dengan tujuan tertentu, dan ternyata itu dibolehkan. Soalan yang kedua, terakhir. Pak Ustaz, bagaimana hendak membezakan di antara istidraj dan kurniaan Allah? Secara umum, kedua-duanya berupa nikmat daripadanya. Hadirin dan hadirat,
nikmat ini bukan satu. Para ulama membagi nikmat ini kepada tiga. Tadi kita sebut empat kan. Itu jika ditinjau dari sudut lain. Nikmat yang paling tinggi dan teratas. Nikmat iman, nikmat mengenal Allah, nikmat mengetahui apa yang Allah suka dan apa yang Allah benci, dan nikmat taufik. Itu nikmat ditinjau dari sudut itu. Mana yang paling tinggi? Tetapi apabila kita lihat nikmat itu, ditinjau dari sudut matlamat ia diturunkan, matlamat ia diberikan, maka nikmat terbagi tiga. Pertama, nikmatul jaza. Nikmatul jaza maknanya nikmat pembalasan. Contoh, seseorang yang jaga ibu bapaknya dengan baik, walaupun ibu bapaknya banyak karena, walaupun ibu bapaknya paralyzed, walaupun ibu bapaknya koma bertahun-tahun, dia jaga dengan baik. Lalu Allah Subhanahu wa taala balas. Setelah dia nanti lansia, lanjut usia, warga emas, juga mengalami perkara yang sama. Stroke, paralyzed. Anak-anaknya nanti akan jaga dia dengan cukup cermat. Macam apa yang dia buat dulu ketika ibu bapaknya sakit semasa hidupnya. Ibu bapaknya reda dengan apa yang dia telah lakukan. Sebagai balasan, Allah balas setelah dia lansia, anak-anaknya juga nanti akan berkhidmat sehingga menyenangkan hatinya. Nikmat ini namanya nikmatul jaza. Jaza maknanya balasan. Itu sebabnya bila orang beri kita sesuatu, betul tak kita selalu sebut jazakallahu khairan. Semoga Allah balas kamu dengan kebaikan. Nikmatul jaza. Yang kedua, namanya nikmatul bala. Bala dalam bahasa kita maknanya ujian. Allah ingin menguji. Bukanlah karena dia orang yang baik sangat. Lalu Allah Subhanahu wa taala beri dia nikmat. Tujuan Allah beri nikmat ingin lihat dia syukuri nikmat tersebut atau dia kufur nikmat. Allah ingin menguji. Allah ingin menguji apakah dengan nikmat itu dia gunakan pada jalan yang Allah suka atau sebaliknya, kufur nikmat. Allah hendak uji. Nah, yang terakhir, ini yang ditanya. Apa itu nikmat istidraj, Ustaz? Nikmat istidraj maknanya Allah beri nikmat kepada seseorang. Tetapi sayangnya nikmat tersebut telah dia gunakan pada jalan-jalan yang Allah tidak redai. Allah beri dia nikmat. Kalau dulunya belum lagi kaya, rajin beribadat, selalu salat berjamaah di masjid dan di surau. Begitu dapat nikmat, dah mula tak nampak batang hidungnya ke surau masjid berdekatan. Kalau dulu tak punya wanita simpanan, sekarang dah mula punya wanita simpanan.
Kalau dulu tak pandai minum arak, berjudi, berzina, sekarang dengan nikmat yang Allah bagi, dia mula. Dalam keadaan dia bergelumang maksiat, Allah tambah lagi nikmatnya. Begitu ditambah lagi, makin kaya. Wanita simpanan tak cukup satu. Mungkin tambah lagi jadi 2 dan 3. Minum arak kalau dulunya hanya sebotol, sekarang dah mula 2-3 botol. Dalam keadaan demikian, Allah tambah lagi nikmatnya. Makin bertambah nikmat, semakin banyak dosa-dosa dan maksiat dia lakukan. Nah, dalam keadaan dia bergelumang dosa tersebut, tiba-tiba Allah cabut nyawanya sebelum dia sempat tobat. Nikmat ini namanya nikmat istidraj. Itu sebabnya apabila seseorang diberi oleh Allah nikmat sebagai penguasa, jangan sampai kekuasaan yang diberi oleh Allah yang sepatutnya itu nikmat lalu kita gunakan untuk membalas dendam, untuk menzalimi orang lain. No. Kita bimbang itu menjadi nikmat istidraj. Bersikaplah sebagaimana sikap Abu Bakar As-Siddiq. Wahai sahabat-sahabatku sekalian, aku diangkat hari ini menjadi khalifah pertama setelah baginda wafat. Aku bukanlah orang yang terbaik di antara kamu. Oleh sebab itu, jika perjalananku, pemerintahanku lurus sesuai dengan kehendak Allah dan Rasul, ikuti aku, sokong aku. Ya, apabila aku menyimpang daripada ajaran Allah dan Rasul, tegur aku, beri aku kritikan yang membina. Itu orang yang takut dengan nikmat istidraj. Dan paling jelas lagi Umar ibn Khattab. Apa doa Umar ibn Khattab ketika jadi khalifah yang kedua? Allahumma inni a'udzubika min akuna mustadraja. Ya Allah, aku mohon dilindungi daripada mendapat nikmat istidraj. Jangan dengan menjadi khalifah aku akhirnya menjadi binasa. Nah, itu dia. Macam itu sepatutnya pemimpin yang beragama Islam. Sekali lagi Ustaz mohon maaf pada penanya tentang tanduk syaitan itu waktu yang dilarang. InsyaAllah Ustaz akan cari, sebab Ustaz tidak mau jawab sesuatu yang Ustaz tidak confident. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya Allah, kami telah belajar pada hari ini adab-adab menuntut ilmu. Sebagaimana Engkau maklum ya Allah, sebagaimana Engkau tahu ya Allah, kami sangat berminat untuk mendalami selok-belok agama, lebih-lebih lagi yang rujukannya Al-Quran dan Sunnah. Tapi kesemuanya itu menjadi sia-sia bila kami tidak memiliki adab-adab dalam menuntut ilmu. Pada hari ini kami telah didedahkan, ya Allah, 7 adab dalam menuntut ilmu. Engkau Maha tahu ya Allah. Dan kami juga sudah tahu. Oleh sebab itu berilah kami taufik-Mu. Berilah kami restu-Mu, dorongan untuk memiliki ketujuh-tujuh adab-adab menuntut ilmu tersebut.
birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akhtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan akhir yang baik. Dan bukan sebaliknya. Lindungi kami daripada su'ul khatimah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami. Oleh sebab itu, berilah kami sifat istiqamah. Konsisten senantiasa di atas kebenaran. Sehingga kami menemuimu, Ya Allah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.